Ɛnyi, kpɛra bɛ. To yimna, to yimna ka n kuwa. Kai kai yana, ya yimna. Binshɛɣu din tahi ma ni bɛ a ni, din ku tahi ma ni bɛ a ni, ka bɔzuɣu ka a saɣim n bukaata? Saha kanna m mini a di fiila, man mini a ku di fiila. Hali nyini bukaata saɣindi nya ni di lu ni di yɛn suhi suhigu. Ka chirigi a ni saɣim o suhigu. N maa ba di suhuri a ni bɔri binshɛɣu kam ni niŋ ta. No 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 Bɔ ka a yɛn ti ma? A ni ku yɛn ni a yɛn ti ma la binshɛɣu maa, a yɛn yɛlimi ni a yɛn zaŋla a maŋ ti ma. A mi yɛn zaŋ a maŋ ti ma, man je. Di zuɣu ni kamani yaa, man ni ku yɛn niŋ shɛli nyɛla kaman yɛn ku a mi ka kpi. Yaa, yɛn ku a mi. Zom Naawuni. Yimina yimina. Ti bɔhi shee pam ka ti nya a kpɛŋ ŋɔ maa. A movement kam zaa ti monitor li mi. A ni leaki bihi la sex tape la, bɛ laamba kana ti zaŋ a record ti ti station. Di zuɣu ti ni ku bɔri shɛli a sani nyɛla ti cham ka a ti sabi a statement ni nyɛ shɛli, ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li. Bee wula Jaan? N-tɛha o ni zaŋ kaad shɛli ŋɔ ha maa, a baŋ ninvuɣ shɛba ban nyɛ ti. Di zuɣu din ku beni ka ti yɛn zaŋ ti a, ka yɛtɔɣ shɛli beni. Domin ti bɔri ni ti ti a jili shɛli, ka a gba ti a maŋ jili. Ti chaŋ office ka a ti sabi a noli ni yɛtɔɣa din nyɛ shɛm. Mini gba ni mali shɛm n-yɛli ya kaman like maa mi m bi mi yi kani ŋɔ maa na yɛla. Di zuɣu m bɔri ni kaman maybe la yi ti ma 3 hours bee 2 hours ka n chaŋ m malila luɣ shɛli polo chana ka n gba chaŋ ka laɣim so mi kana man ni kana police station. A ni yɛri shɛli kam zaa a yi ti n-da ti paai di against our law court. Di zuɣu chɛ ka ti chaŋ ka a ti sabi a statement ka naan labi. No, ni yɛli maa di tu ni yi maŋmaŋ. My friend, stop complaining. Move. Di tu ni a mi ni kaman wula. Come on. N kana ni yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Zaŋ o niŋ loori maa ni. A yi va girigiri, di yi gbaagi a ku tooi Come on, move. Pa tuuli m-bɔŋɔ ka n wum ni di mali Alkur'aani tibira, amaa man tuuli m-bɔŋɔ ka n wum ni di mali Alkur'aani aayanima m-mali tibira ka tom niŋ li ka di nyɛ ashibiti bila. Bɛ boli li Quran Cures Herbal Clinic. Alkur'aani aaya timsa nti pahi tilahi ka bɛ mali tibiri lala ashibiti bila ŋɔ ni. Di zuɣu dɔro balibu kam zaa bi tibira domin Alkur'aani din yaai yaɣa ŋɔ zaa. Di zuɣu dɔriti kamani yi bilisi bee yinyahili, alizinnim ni muɣisi so ŋun luri kpili n-kpihi puuni dɔro balibu kam zaa. Zuɣu yaali taligu, a shee yi biɛra, a naba polo m-biɛra, a yaankɔb dɔɣu bee dimli ka so zaŋ dola, a yi gbihiri zahindi zahim biɛri, ŋun bi tooi gbihiri paandi o nina. Paɣ so beni ka o sɔrilim yɛtɔɣa muɣis o hali, di zuɣu ŋun kulahi tooi zali puli. So mi ŋun beni zaani puli ka di saɣinda. Biɛhigu ni gbuni so ŋun daabiligu labiri nyaaŋa bee ŋun mo dooyili kundi mɔnje. Lala yɛtɔɣa muɣisira ni dɔriti ŋɔ zaa, Naawuni aayanim kɔŋko n-ni tooi nyaŋ li. Di zuɣu zom chaŋ Quran Kiosk Herbal Clinic lala ashibiti bila ŋɔ ni, Alkur'aani aaya timsa ni tilahi ka bɛ laɣim mali tibira. Naawuni yiko din nyɛ alaafee zaa, a gba nyɛya. A yi kana, bɛ kul yɛn lihi a mi viɛnyɛla, ka a tom nya alaafee viɛnyɛla, ka lahi ti a tim. A ku chaŋ ashibiti bila ŋɔ ni ti yɛn kuli, ka a dɔro maa na be a sani. Adiini musulinsi soli ka bɛ mali tibira, di zuɣu dunia yɛli kpɛla bɛ kpe n-gabi bɛ tibbu ŋɔ ni. Di zuɣu hali doo ŋun dabili n-gbarigi chama ashibiti ŋɔ ni ti deegi a tilaa. Ashibiti bila ŋɔ bela Gbanyamli, Ayya Islamic Senior High School, di mini KP Guest House la bala daansi ni taba, ka miri Naa Gamli Filling Station la, Naa Tɔŋpali daa maa zuɣu m-bala. Bolimi di daalifa kpamba maa tangalimihi ŋɔ zuɣu. Ba 0549 96 07 49 ni 0504 66 05 38. Alkur'aani ni tooi tibi doro kam, naɣila Naawuni ni sabi zali ni so kpalim ma o doro ni. I get mine, come get yours. I believe Alkur'aani ka biɛra to nyin kamna kpi. Hali a bi believe nyin kamna kpi, a ni believe Alkur'aani.